Halleluiah. Topa hoih sa ngiat ing. Tuni-in Topa in ama hoihna tawh hong tuam ciang mate i omna khempeuh nuam, i paina khempeuh nuam. In Topa i neih khak mate, Jesu i neih khak, Pasian i up khak pen kei ka ngaihsut ciang khawng a hampha kisa ngaungau e. Bang hang hiam cih leh a Jesu khawng um kha loin, muang kha loin mate, Pasian sungah nungta hi loin, Pasian pen Pa a a nei kha lo hi leng mate, tua ka dinmun ciangah a ding lo ding le a om lo ding kilamen ngiat hi. Tuni-in bang hang hiam cih leh ama nungzui-in, amah umin, amah muangin ka om tak uh ciangin Pasian in ka ngaihsut phak zawh loh le ka gelh phak zawh loh zah dongin mate, hih USA gam khawng hong puak ngiatin ama hoihna tawh hong tuamin ah hih bangah hong khuasasak hi ci-in ah mu ka hih manin nakpi takin ka lungdam a, tua Topa min ka phat hi. Ei khempeuh zong mate, Pasian itna a tel kha lo hi leng mate, a bang hang ahi nai thum nai li li sung biakinn ah va tu kei, lusu kei liang ah mate, va tu zenzen ding mate. Pasian hong itna hang a mate, a biakinn sung pai ding kal lah ngak lah mate. Late nambat 125-na sung khawng a gen mah bangin ah, thangsiah pan mate, thangvil ding zingsang khuavak phalvak a ngaklah sangin Topa nangmah kong ngaklah zaw hi a cih mah banah, tuni-in ah Nipi ni tun ding khawng ngaklah, bang hang ngaklah? Jesu eite mawhna tang dinga hong si a mate, hong thawhkik ni, ni siangtho ngah ding pen kingaklah ngiat hi-in ah, zingsang i thawh ding kal bang a kingaklah ngiat hi-in ah, biakinn i pai ding kal a kingaklah na hi mawk hi. Tua pen i vekpi a kipawlkhawm ah mate, Pasian itnate pulak khawm a, ama minte phat khawm ding tua hangah a ngaklah hi ngiat hi hang. Tuni-in ah Topa hoih ngiat hi-in ah, thuzaksaknate zong thupi, chairman semte zong thupi, Pasian min phatnate zong mate, tha ngah thei mahmah ing. Dena nu ciangin lasak bang, khat veivei bang, zingsang khawng tho in ah thungen ding khawng a kunin Topa hoih si cia maw ka cih ciang, ka lungsim sungah, aw, tu tanvei mit khua hong musak mate, khua hong musak a, singkung lopa Pasian i bawlsate hong musak lai cih khawng ka lungdam lua maw. Tua ciang tui khawng dawn thei lai mate. Tui dawn zo nawn lo tampi tak om maw. I khut khawng vik thei lai mate, hih khawng a hi cih lai. Kei bang tu kum bang ka khut tak lam e, hih ka ban lulun tawh ka nat bang uh kibang nong in ah, ka hih teng khat nuam pha lo e, inn ka phiat ciang nuam tak a ve, hih lam phiat thei. A lehlam a hih teng leng maw, hong dok kei khat om e. Na peuhmah khat hong om, ka laisai Topan kum hi tanta, a na het lo ang zangsak na hi mawk ve ci mate, a thupha khawng phawksan maw. Khe khawng e, hoih taka nuam taka pai thei, khuk khawng, a kum tawh zong kisai kei ko, khukna zong tampi tak om maw. Tuni ciangciang kei bang ka khuk hong na sak vet lo. Ka ut le mate khuk din thei. Ka ut le zan thei a Topan hong koih na hi zen, ka laisai Topa hoih liang si e maw cih khawng phawk in ah, i bil khawng zong mate bil a om mana khua kisa hi peuhmah lo. Bethel i pawlpi sung khat a zong naupang, a neu tung pana a bil mate khua a sa thei lo khat om e. Tua ciang kam a pau thei lo mate, kam a om mana zong kipau thei hi tuan lo. Vongmualte pawlpite, a tanute nih, a mel uh hoih lua, a ci uh zong ngo e, Sente dana san ngo sitset in, a dangte zong a mel tua sa a, bangci dia, a ute sa a mel hoih lua khol lo. Amau nih pen mel hoih lua hi ta leh pau thei ngiat lo hi zen ahi ve. Cih dan. Hihte khawng thupha hi mah si e maw cih a thupha khawng ka sim ciang ka lungnuam in ah, ka lungdam in, ka tawldam in ah, Topa nangmah hoih si cia maw cih bekbek phat ding le lungdam koh ding bekbek suak zel hi. Amen. Nidang khawng a, i tua Tedim labu sung khawng a, Topa Pasian nangma khut a na bawlsa cih la khawng a kisak ciang, luigingte khawng ka zak ciang cih khawng mate, singkung lakah ka vak ciang, vasa ham gingte ka zak ciang cih khawng tua, Topa bangzah na lian a cih khawng pen ngaihsut ciang a, ahi singkung lopa teng khawng phuah kei a bang dan hi dia cih khawng mate, Pasian itna sungah i nuntak loh lai e, tua dan khawng ngaihsun kha zel. In aw, Pasian itna a telten pen ahi singkung lopa a po khawng mate lungdam a na ko na hi mawk ma. Na khempeuh mate lui ging, tui a ging hiauhiau khawng i zak theih khawng lungdam koh ding na hi mah a. Vasa ham seuhseuh khawng zong mate i zak theihna khawng lungdam koh ding. Pasian in amaute lungnuam taka omsak mate tua singkung tunga daitui khawng hupa nuam taka omsak khawng lungdam koh ding na hi mawk mah ve e ci. Nidang khawng a ei bek nuam taka i om khawng lungdam koh ding sa. Pasian sung i nuntak ciang na khempeuh mate, na khempeuhte khawng lungdam koh ding ahi hong phawksak. Tua Topa minthanna tang tawntung ta hen. Topa hoih hi, kei tungah. Topa hoih hi, kei tungah. Topa hoih hi, kei tungah. A tawntungin. A tawntungin. A tawntungin. Amen. Tua hoih Topa minthanna khempeuh tangin a pahtawina pia ciahciah hi. Tuni pen hun zang ding cin thu ngen, ken thu ka nget leh ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, eite hong huh, eite hong huhpa Kha Siangtho cih khat tua ka lungsim sungah hong suak lo kei e. Tua leh worship te latel khawng tawh hong hi to kei in ah, tuni kitaisai to kei sia le Topan a deihna takpi mah om hinte maw cih khat ka lungsim ah hong suak kei in ah. In a thu dang khawng ka gelh ciangin suak thei mahmah lo, pai thei mahmah lo maw. In Kha Siangtho tawh kisai gen ding cih tuni ka lungsim sungah om in thulu zong a tuampi khat mah maw. Ka gen ngei het loh thulu khawng zong hong suak lawmte cih leh hong suak laplap in ah. In tua khat thulu guan photphot ni in ah, Lai Siangtho bel, Kha Siangtho tawh kisai genna bel tampi tak om in Roma a lian 8na sungah 26na hong sim ning. Roma a lian 8 maw? Roma a lian 8 a neu 26na hong sim ning. Tua ahih manin eite bangzah in gina lo hi ta lehang, eite a hong huh dingin Kha Siangtho a hong pai hi. Eite in a kilawm bangin thunget ding nangawn i ngen thei kei a, ahi zongin Kha Siangtho mah in tauna tawh eite a dingin a hong thumsak hi. I simkhiat Pasian i kammal i tanciat a ding Topan thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho i cih pen amah sangkahna khawngah pen, hih Kha Siangtho i cih pen Holy Spirit is a person ci-in ah, amah pen hinna a nei mah de, mihing mah hi-in ah hinna a nei mah, Pasian Kha Siangtho hi ngiat hi. Tua in ah Kha Siangtho i cih pen a ning tawh kipawl thei lo mah de. A siangtho sitset a, a deih Pasian hi-in ah, Kha Siangtho in ah i lungsimte hong hei mah de. I lungsim hong hei, mawhna hong phawksak, i Pasian i uplohna pan hong umsak thei mah de. Hong umsak thei, tua pen Kha Siangtho hi. Amah pen vangliatna tawh kidim mah de, vangliatna tawh kidim in, ei a tate a dinga lam hong lak, lam hong hilh mah de. Tua ahih manin ah Kha Siangtho pen eite a dinga a kisam ngiat. Sawltak lian 1 a neu 8na sungah zong bang ci hiam cih leh, Jerusalem ah mah de, note in Kha Siangtho na ngak un, huhpa na ngak un ci-in ah Kha Siangtho a tun ding ngak in ah, Kha Siangtho a tun tak ciangin ah bang hong om hiam cih leh, tua lai pan hong kipan in ah, vangliatna mah de, Peter-te tung khawng a vangliatna hong tung pah ahi ve. In khanglaite hi ta leh, putekte hi ta leh, vision khawng hong mu ziahziah uh maw. Vision khawng mu ziahziah in ah tua bangin ah Kha Siangtho vangliatna hong om. Kha Siangtho i cih pen eite lungnopna hong pia Kha Siangtho mah de. Bangci dan a lungnopna hong pia hiam cih leh, gupkhiatna thu hong kigengen, hong kigengen, hong kigengen in ah tua pen i Johan a lian 3 a neu 16 bang hong kigen in ah, Pasian in leitung mi khempeuh hong it mahmah mate. Hong it mahmah in ah tua a tapa mate, a tapa neihsun eite a dingah hong pia. Tua a um mi khempeuh in ah si nawn lo nuntak tawntungna ngah ding hi cih gupkhiatna thu bang kigenpih tangtang in ah tua ciangah leitung mi khempeuh a cihna khawngah i min khawng hong kuangsak un hong kizuisak in. Tua ciangah tua dan a hong hih uh ciangah Kha Siangtho in i sungah mate telna khat hong koih ciangah i kha hong muang. Aw, hi mawk mah ve hi pen. Aw, Jesu kei mawhna tang ding a hong si a, kei gumkhia hong tankhia pa hi mawk mah ve ci-in hong sang theisak mate, hong tel theisak, hong umsak thei. Tua pana lungnopna mate khamuanna hong ngah theisak Kha Siangtho hi ci-in gen nuam hi hang. Tua in ah Kha Siangtho pen eite sep tanga aman i ana a mate hong sepsak kei cihna hi lo zaw. Kha Siangtho in ah eite hong huhpa hi ngiat hi. Huhpa maw? Eite pen i sep ma, i sep ding teng ciang sepsak to mang hi lo. En na khat panin ah aman hong huh mate, hong huh, hong makaih. I tua danin ah lam hong hilh mate. Late sung khawng ah zong Kha Siangtho mate, nunglam in zong i sak zel. Kha Siangtho hong maitaisak mate, Kha Siangtho hong lungdamsak a cih danin ah, tua danin ah tua ciangin ah Kha Siangtho eite lam hong lakpa, hong hehnempa. I haksat mahmah laitaka thu i ngen, i dah mahmah laitaka cih taka kap i cih nading thei lo thu ngen kei kap kei tua laitaka hong hopih pen Kha Siangtho ngiat hi. Lungnopna le khamuanna hong pia ngiat pen Kha Siangtho hi. Halleluiah. Tua ahih manin ei sep mang sepsak hi lo in ah hong huhpa mate, i hih zawh loh khat hong huhpa, i tel zawh loh khat hong telsakpa, i theih loh khat hong theisakpa, i lam theih loh khat hong theisakpa hi ci-in gen nuam hi hang. Tua in ah pawlkhat ten Kha Siangtho hong sepsak ziau aw a ci khawng om thei zanzan, tua dan ding hi lo. Kha Siangtho in hong makaih ding cih pen i phawk ding thupi hi. Hih Pasian kammal Lai Siangthote khawng zong i sim ciangah ei le ei a i lai an mawngmawng dan a i simsuk ciangah a deihna peuhmah kithei thei lo mate. Bang hang cih leh hih Lai Siangtho a ki-at laitaka Kha Siangtho hummawh upna tawh a ki-at ahih cianga i sim ding cianga zong thu ngen ding, Kha Siangtho hong huh aw, hih na kammalte hong telsak aw ci-in ah thu i nget ciangin ah Kha Siangtho in ama deihdan tawh hong telsak, thu thakthak maw hong phawksak. Tua hi in ah huhpa Kha Siangtho pen a tawntungah i sap ding thupi hi. Pawlkhatte in ah khualzin ding, vai khawng, vai khempeuh gel, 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 gel. Kha Siangtho tawh pai ning ei ci ziau mate. Kha Siangtho tua lai-ah pai leng a hoih tam, tua lai-ah hih leng, tua na sem leng a hoih tam ci-a dong ciatciat a, dong masa lo in ah, tua sem ning ei, tua pai ning ei, Kha Siangtho aw ci-a gen ziau in ah, tua dan khawng a i pai ciangah Kha Siangtho nasepna kimu thei lo maw? Tua amah pen zahtak ding, hun pia ding, amah kimakaihsak ding, tua hi leh amah hong makaih dingin a hoih penpen hong tunpih ding Kha Siangtho hi ci-in ah pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah Kha Siangtho pen kidahsak thei. Bang dan a kidahsak thei hiam cih leh, Kha Siangtho pen Jesu Gumpa le Honpa i san ciangah tua Kha Siangtho in ei Pasian ta ahihna hong ciamteh, eite sung mah ah hong teng. Hi napi in ah i dahsak theihna bang hiam cih leh, en Pasian maipha zong lo, thu khawng ngen zo lo mate, tua dan khawng a om ei innkuan khawng kitawngtawng kilailai mate, thu khawng kisel khat in gel leh, tua hoih kei, tua hoih kei, tua ci, ci khawng a i kiselsel ciangah pen Kha Siangtho na dah. Kha Siangtho dah in na sem nawn lo ahih ciangah i ngim i gelna teng kitat mang. Tua hi in ah Kha Siangtho pen a nei lote in dahsak thei cih bang om lo. A neisate, ei Pasian thu umsate in dahsak thei maw? Bang hang hiam cih leh, ei zong Pasian in tanu tapa hong kemsak maw? I tate in ah nu le pate hong dahsak thei, hong lungkhamsak thei. Amau a dingah i gelna khat a thukim loh kei uh ciangah i hehsuak in ah a maban i sep ding i thadah e kidin khawl thei maw? Tua dan mah a Kha Siangtho zong kidahsak thei hi. Tua i ciangin ah thu i nget ciangin zong mate, Kha Siangtho nasepna hong kilang ding. Pasian mai i zon ciang Kha Siangtho nasepna hong kilang ding. Pasian min i phat ciang Kha Siangtho lungdam ding. Kha Siangtho lungdamsak, Kha Siangtho lungdamsak, cih mate, la khawng i sak mah bang. Kha Siangtho, Pasian min i phat ciang Kha Siangtho lungdam in aman na hong sem leh i biakpiakna khawng hong nuam, tha ngah mate. Kha Siangtho nong ompih leh biakpiakna i paina khawng ah zong la a kisa khat, a kammal khat in i lungtang hong lawng in tua in tha hong dim ngiat. Tua in ah Kha Siangtho ompih lohna pawlpi pen pawlpi si mate. Tuate bang dante hiam cih leh, Lai Siangtho zong sim ngei lo, thu zong ngen ngei lo, Pasian min zong phat ngei lo mate, zong kithutuak thei lo mate, kigen siasia khat le khat, tua nun tua ci. Tua lai a tua na gen ve aw, cih khawng mate. I khat le khat thu i kipuak kawikawi, thusia i kipuak kawikawi ciang Kha Siangtho na dah in a nasepna om lo in. Tua cianga khat le khat kitelkhial gawp in ah, pawlpi khawng mate, kikhen kham mang i cih pen tua Kha Siangtho na sem lo hong nusia hi pai cianga, ci le sa nai vaihawm luat cianga, matum cih bang om ngei lo. Tua hi in ah Kha Siangtho pen kimakaihsak in hi lehang, dahsak kei leng aman na eite tungah na hong sem peuh leh i pawlpi sungah hong nuam ding, i innkuan sungah hong nuam ding, i gelna, i ngimna, i mabante hong matumsak ding hi ci pulak hi hang. Tua in ah Kha Siangtho i cih pen tuni in ah amah pen a mai bangci dia, en i sat nak leh maingal taka hong pai ding, en i cih kei leh aman na hong sem lo ding, tua hi ngiat hi. I upna khawng zong hong picingsak Kha Siangtho hi. Isaiah lian 32, 28na khawngah zong na gen, 44na khawngah zong na gen. A gim mite tungah vangliatna pia a ci ngiat hi. Halleluiah. A gim mite tungah vangliatna pia, thahatna pia, no suaksak maw? No suaksak thathak a guan Kha Siangtho hi. Tua in ah hangsanna zong hong guan Kha Siangtho hi. Koi mun ah kimu hiam cih leh, Peter-te khawng mate, Pasian kammal Kha Siangtho na ngak ung ci-in ah Kha Siangtho hong tun khit ciangin ah, Pasian thu, Pasian hoihna teci a pan ciangin ah bang om hiam cih leh Pasian hoihna thu a gen ciangin ah, khatvei Pasian hoihna thu a gen ciangin ah, mi 3000 bang piangthak in ah Pasian itna mite in tel hi. Tua ahih manin ah ama hoihna pulaklak, pulaklak leng nuam a sa, tua munah nuam a sa Kha Siangtho hi. Paul zong mate, Damaska lamah pai Pasian i sapnate phawk lo a a kalsuan teitei tak ciang Kha Siangtho in ah khauh takin ah mate, vangliatna tawh kaptu ka hih man tua mun panin ah Jesu i nungzui ta mate, Jesu nungzui in hong kalsuan pah, Pasian itna hong tel, tua in ah a kha mit vaksak mate. Denai la sakna mah pan Kha Siangtho pen i kha mit hong vaksak. Bangci vaksak hiam cih leh, tun Jesu i Gumpa le i Honpa i san pen bang hiam cih leh, i muh ngei nai loh vangam nuam mate, i kha mit tawh hong musak a, hong mukholsak maw? Hong mukholsak Kha Siangtho hi ve. Vangam nuam pen ni khat ni ciang, Topa'n kul a sak ni ciang, a mi siangtho lak toh ni ciang, ei tua vangam nuam tungsak ding hi ci-in ah tua Kha Siangtho in muhkholhna hong guan hi. Halleluiah. Mitvakna hong guan hi. Tua ahih manin ah i kha mitte hong vaksak. Tua ciangin ah i theih lohte hong hilh. Stephen bang mate, mite in ah suang tawh den lup ding cih khawng vaihawm, tua mah in bang om hiam cih leh, amau pen lungdamna thu a tangko ko uh ciang a, thu um lote in mat le hen ding bekbek a vai na hawmna na sem, khatvei le te a hi zum a na khia maw, thukhen zum ah na omsak. Tua bang khawng a tut laitakin bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho khawng i sawltak suak a sim ciang ka thangah na, tua uliante mai-ah a tut tak ciangin ci ve. Kha Siangtho in ompih ahih mana bang thu gen ding cih pen a hun hunah mate, a dotna bangbang a hun hunah a phi ding pen hilh lianlian maw, theisak in ah, kumpite lungsim tuak dingin ah tua bangin pilna guan ngiat hi. Tua hi in ah, Kha Siangtho i cih pen eite nuntakna a kisam ngiat. Ei hong pilsak Solomon te khawng zong a thukhen theihna mate, Kha Siangtho piak pilna mah hi. Nupi nih in ah, ta khat tuak nei, ta pasal khat tuak nei. Tua kial cik taka kikial hi ta mate, tua kho hun a hamsatna tampi tak om. Tua laitaka amau innsung khat a om khawm ahih cianga, lum in ah, zana khat in ah ta na delh lum. Tua cianga khanlawh cu a ta si a phawk cianga a nak lim it lai a tapa a lawmnu a vitsa vala ama a si pen tua va koih. Tua cianga zingsang tak cianga a ta a hing lai a neinu pen na sa lua hi, ka ta a bang ci dan hi a sisa cin. Tua cianga kumpite kiang tung mate, thukhente Solomon kiang tun tak cianga, Solomon in ah tua thu a khen theihna pen tua zong Kha Siangtho piak le song mate. In tua lai-ah bang ci hiam cih leh a thukhenna pen, tua hi leh hih nau pen a khat in la kei a hi kei ci, tua si a khat in la kei a hi kei ci. Tua i tak ciangin ah bang ci khen ding cih Kha Siangtho in pilna hong pia ta. Tua i leh hih nau pen phel nih suah un la mate, hawm un ci. Tua cianga a ta a nei taktak, a ta a hing lai a nei taktak pen hong kithei khia lian hi ta mate. Aw, phamawh kei hih kumpipa aw mate. Hih nau pen, amah pia zaw in, a dam lai a nei nun, ka lawmnu pia zaw lel in that kei ni mate. Hih pen that lo ding hi hang, amah pia zaw ding hi hang ci-in ah. Tua bangin ah, thukhen theihna pilna a pia Kha Siangtho hi. Halleluiah. Tuni-in ei sangkahte khawng ahi zongin na i sep ciang khawng mate, i theih kholsa i sep ahi lo. Hong thei tawmsak Kha Siangtho hi. Halleluiah. Sang i kah ciangin zong, laite khawng zong hong pil, hong theisak, hong telsak, siate in hong hilh ciang mate, nasep khat peuhpeuh, hi ci dan, hi ci dan, hi ci. Theih theihna le ngaihsutna, ngaihsut theihna hong guan pen Kha Siangtho hi. Tua in ah Kha Siangtho i sathau nilhna zong i nuntakna sungah kitangsam mahmah in ah, Kha Siangtho sathau nilhna a ngah pen, hih Lai Siangtho sungah Samuel a lian 16 a neu 13na ah David in mate Kha Siangtho sathau nilhna na ngah hi ve. Tua Kha Siangtho sathau nilhna a ngah pen kua i nilh hiam cih leh, siampi Samuel in ah David pen sathau va nilh. A sathau lak pen mate, i hiah sathau taktakte mah ahi ve. Tua pen, siampipa'n a nilh cianga a David pen kilamdang ngiat. Halleluiah. Kilamdang ngiat in ah a David tungah vangliatna kia ngiat aw. Tun ei i inn ah i sathaute la i nuh ciangah bangmah mate, bangmah dawk suah tuan lo maw. In tua pen siampi Samuel in, David a nuh ciangah vangliatna ama sungah tung in ah, aw, kei pen mate, Pasian Kha Siangtho tuni-in ka sungah hong ompih ngiat hi ci-in hangsanna khat om in ah, na khempeuh hih zawh nading Topa'n thahatna hong pia hi ci tel ngiat in ah, bang hong om hiam cih leh, Filistia pa mate Goliath pen thah ngam zawh nading hangsanna hong nei pai ve. In tua hangsanna hong nei in ah, amah pen i pi kua bang ci ngiat mate, a ta gal kidalna tampi pi om, kidal, siklom pipi tawh kidal, ciang khut sau pipi mate, teipi sau pipi tawh om. Tua pen a kihtasak lo pen Kha Siangtho sathau nilhna ngah man hi. Halleluiah. Tua pen, Goliath in bang ci hiam cih leh, nang pen, hih hong mawlpih na hiam ci-in ah, aman pen na zahpih mahmah maw. Na zahpih mahmah in ah, nang Samuel naupang no kiukeu pen kei hong mawlpih na hi hiam ci-in ah na na gen hi. 17na, 36 le 37te ah bang gen hiam cih leh, Samuel maw. En hiah Filistia 43na bang gen hiam cih leh, Filistia pa David kiangah ui hong sa a, ciangkang tawh sat hong sawm na hi hiam ci ngiat maw. La a lau loh dan zia pen. A David pen amah a tuntom. Ahi hang a nungta Israel Pasian in ompih in Kha Siangtho sathau litna a ngah lam pen hih thu um lo pan thei lo ahih ciang maw. Thangap gawp pen maingap gawp. Tuni in ah Pasian Kha Siangtho sathau litna i tungah a om leh pen vangliatna a sim a tham a ei sungah om cih hih mun pan hong telsak mahmah hi. Tua ciangin ah Filistia pa in ah a pasiante min tawh David samsia hi ci lai. Tua a Filistia pa Goliath in ah David pen a Pasian min tawh samsia ahi hang a, amah bangmah ci lo. Bangmah ci vet lo. Filistia pa in ah David kiangah, ka kiangah hong pai in, huih lak vasate le gamlak gamsate tungah na sa ka pia ding hi ci ngiat hi. A zawhthawh dan maw, a nak maingap dan. Huih laka vasate mate, gamlaka gamsate tungah nangma sa ka pia ding hi ci. Lawmpa zong lau vet lo mate, amah a sunga bang vangliatna kikoih ci a man tel ahih cianga lau vet lo. Hong kuankhia, hong kuankhia in ah, hong kuankhiat cianga, hih lai-ah bang ci hiam cih leh, ahi hangin kei pen Israel galkapte Pasian a vanglian Topa nangmah in na to mipa min tawh nang kiangah kong kuan hi. Tuni-in Topa in ka khut sungah nang hong pia, nang hong pia ding a, keimah in nang hong sutukin na lu ka tankhia ding hi, ci ngiat ahi ve. A lau loh zia maw? Tuni-in a nungta Pasian in nang pen mate, kei tungah hong pia khin, na lu mate, ka sutan ding hi, hi ngiat ahi ve. Tua tawh hong kuankhia kheukheu lawmpa pen, nidanga Sia Nang Do Kap lasak a cihna na, kei kia hi keng, kei kia hi keng, nang tawh hing cih dana, aman lau lo taka hangsan taka hong kuankhia. Hong kuankhia in ah, a sailung zong mate, ei sailungte mah hi lel maw, khat, suangtang khat, en tawmin na deng le mate, ak khawng zong kha zo lo hi lai ve. Inn lam khawng ak, inn lam khawng vaimim khawng pho, an buh bang a tuntung lai khawng e keu lo pha deuh ahih cianga, a nu khawng pho in ah, tua pen tawm khat inn sung tum leng i akte man na na thai, a ne hi le phamawh lo na thai khia sese, thai bawbaw pai ci heh suak lua pai in ah, suangtang bang khopsa koih zen in, hih ci leh leng kha lo hi lai ve. Tua in ah tun suangtang mawkmawk hi mah mate. Ahi hang, Kha Siangtho in ah a vangliatna tawh tuam ahih cianga, tua suangtang khat pen a lot cianga, a din sang mahmah mate, pi 9 bang a sang, galvan a muanhuai mahmah tawh kidalna tawh a kiding, a dingpa pen, a lu kha mate, kha in ah amah pen maipuk zeza hi lai ve, a puk dan zong a lamdang zia maw. Tua ciangin bang ci hiam cih leh David in, tu-in ah mate, nang pen huih laka vasate le gamsate an dingin nang kong pia ding hi, ci-in ah, tua bangin ah, a lawmpa i cihna kammal tungah i David pen gualzo in ah mate, Goliath pen a that zo ngiat na hi hi. Tua ahih manin nuntakna sungah Kha Siangtho sathau nitna mate, a vanglian Kha Siangtho sathau nitna kisam hi hang. Halleluiah. Tuni-in tua Kha Siangtho sathau nitna ei sungah om nak leh i sep khat peuhpeuh zong nuamsa ding e, nuamsa zungzung ding. Tanglai-a Pasian thu um masate, sihna mate, sihna a thuak, sikbel pipi khawng a sathau tawh kan lupna a thuakte, martyr mate, ngawngatna a thuak, thahna tuamtuam a thuakte khawng pen bang ci hiam cih leh, i Kha Siangtho in a ompih lam amau tel lua, up cih taka um. Kha Siangtho letsong zong, hia Korin masa 12te sung khawngah na na om mate. Kha Siangtho i hong piak vangliatna cih khawng a tuamtuam. Upna cih khawng tua sungah zong na na om ahi ve. Upna, tua ciangah khat le khat khawng counseling theihsiamna cih khawng, Pasian kammal thugen siamna cih khawng mate, upna cih nakpi takin ah a tuamtuam na na om in ah, tua bangin ah up cih taka a up uh ciangah amau nuamsa zungzung, Pasian na up lai leh hong that ding, tua sungah hong koih ding, hong tua cih ding a cih hang amau pen Kha Siangtho sathau nilhna khat ngah mate, a sung vua Kha Siangtho ompihna khat om ahih ciangah nuamsa zungzung, phamawh a sa zo lo maw. Tun i khawngah biakinn khawng zong i pai ciangin ah nin hah them khat khawng ahi zong Pasian i hong piak Kha Siangtho letsong khat ahi zong a ngaih hih le nuam kisa lel e. Miten a nang zong liangte cim thei lo bang ci na hia cih le zong phamawh kisa bel lo e, nuam kisa semsem maw. Thunget khawng zong Kha Siangtho letsong cih khawng a ngah deuh zong om e maw. Thugen khawng zong nuamsa zungzung, Pasian kammal khawng pulak le nuamsa zungzung. A gen ding uh a banban a phul zungzung mate, phul suahzuah, phul zuahzuah cih khawng om e. Hih khawngah music tum cih khawng ahi zongin ah, music sense cih khawng ahi zongin ah, Kha Siangtho i letsong khawng, a gifted khawng i ngah, a ngah khaten pen nuamsa mahmah, a zite khawng in, "Bei, ciah tan i bang den kei te," ci le zong nuamsa lua, a man tua a sep pen nuamsa lua hi mai mate, cim thei vet lo. Cih dan Kha Siangtho nasepna maw, lamdang thei mahmah. Tua in ah Sia Mung Tawn a lai-atna khat ah ka sim khak bang ci hiam cih leh, ei mite pen, ei mi nupite pen thum hat lua hi hang ci ve. I thumthum i lungkhamnate i thumthum sangin ah mate, Kha Siangtho mate, Kha Siangtho sam in ah i Kha Siangtho i sungah hong teng leh Kha Siangtho in tua na thumnate uh hong zawhsak dingin na thumna uh na lungkhamna khempeuh hong veng ding hi ci hi. Tua in ah ei pen thum kingeina dan khat ah nei in thum zong a kihat hi kha mah. Ahi hang hih khempeuh pen Topa'n hong zawhsak ding pen Kha Siangtho eite a dinga hong pia mate. Note a hong ompih dingin Kha Siangtho kong puak ding ahi cih mah bang tuni in Pasian thu a kigen ciangah i tel theihna Kha Siangtho nasepna. Ni khat ni ciang hih Kha Siangtho nasepna hong kilato ding, tua hun ciangin ah thu Pasian thu Pasian itna bangzah ta na kigen hang mate, kuaman tel thei nawn ngiat lo ding. Tua hun ciangah pen Kha Siangtho kilato zo ahih ciangah kua mahmah in Pasian thu tel nawn lo ding, lawp nawn lo ding, sit dide ding maw, tua banga ki-om ding. La a kiphuak mate, nidanga lamcingte phoih in a khum uh, Kha Siangtho kilato zo, tua hun ciangah Kha Siangtho kilato ding ahih ciang kuaman Pasian itnate tel thei nawn lo ding, thei zo nawn lo ding hi ci mawk ahi ve. Tua in ah Kha Siangtho i ompihna pen ei a dinga nisim i nuntakna sungah a kitangsam tawntung. Paikhiatna 31, a neu 1 pan 11na bang om hiam cih leh, Bezalel a cih khat, min khat om ahi ve. Tua pen biakbuk lam nadinga Pasian in ah Mosi kiangah tua biakbuk lamna a kizang ding i kham le ngunte maw, kham le ngunte bawl theih siamna, tua pa tungah sumngote tawh na bawl ding vangliatna, siamna, pilna, theihna le khutsiamna sep khempeuh tawh amah ka kidimsak hi ci ngiat hi. Kham le ngun bawl nading nangawn mate, Kha Siangtho in vangliatna na na pia hi mawk ahi ve. Hih Paikhiatna sungah Bezalel kici in ah a min pen tua biakbuk lamna a kizang ding kham le ngun mate, limsoih tuamtuamte ding pen, a tuamtuam design tuamtuam siamna pen hih pa tungah na na pia hi ci. Tua banga pia in ah tua pan sem in ah biakbuk ah lam in ah kham le ngunte ahih ciangin ah zong etlawm in ah hoih hi ci. Tua in ah i nuntakna sungah mate, na khat peuhpeuh i sep ding ciangin ahi zongin ah Pasian ompihna le mate, a Kha Siangtho i sathau nilhna kisam ngiat in ah, aman pen siamna zong hong pia tawm thei mate, hoihna zong pia tawm thei, migitna zong pia tawm thei. Galati a lian 5 sung khawng ah zong mate, Kha Siangtho tung pan a kingah itna mate, lungdamna, migitna, hoihna cihte khawng na na om ahi ve. Tun Kha Siangtho Jesu i neih khit cianga, i up Gumpa le Honpa i san khit cianga i lungdam theihna Kha Siangtho hang. Tun a piangthak le a piangthak lo pen a kitheihna lungdam thei mate, maitai thei, dah thei lo, heh thei lo hi lo. Dah thei mah, heh thei mah ahi hangin ah tua Kha Siangtho in ah lungdam kiksak thei ngiat maw? Tua hi in ah Kha Siangtho pen i nuntakna a dingin ah a kisam mahmah eite a dingah, nisim i nuntakna a dingah i thum theih loh khempeuh mate, ka nget loh pipi ka ngah i cihcihte khawng a tua hi ve. Maw, ken tua thu lah cik mah a zong ka kam a zong pulak kha ngei zong lo zong ngen, ka nget hun bel tam mahmah lo, ngen ngei khol keng i ci hangin ah, Pasian ka nget lohte nangawn hong pia ve aw i cih pen dena i Lai Siangtho simna maw? Ei i nget theih lohte khempeuh zong mate, a kithei lo tauna tawh eite a kilawm bangin thunget ding nangawn i thei kei a, ahi zongin Kha Siangtho mah in tauna tawh eite a ding hong thumsak hi ci. Halleluiah. Tunin i nget theih loh khempeuh mate, i hih theih loh khempeuh ei a dingin ah Pasian kiangah hong thumsak den na hi mawk hi. Tunin i sepna khat peuhpeuh ah Pasian i deihna a sem hing ci-a i kitel leh ei a dingah van gik lo lo ding mate, haksa zong sa lo lo ding. Paul te, Silas te thonginn sungah om uh. Bang hangah om uh mate, amau Pasian itna thu a tangko ko uh cianga thu um lo teng mah in na man in thong sungah na koih, a na koih uh cianga amau pen van gik lua nei het lo. Pasian min phat uh ci ven maw? Pasian phatin thu ngen uh ci ngiat ahi ve. Sawltak a lian 16-nate ah maw? Pasian phatin ah thu ngen uh hi ci. Tua thong sunga om, nu aw, kei Pasian thu gen ni a bang dia hiam, kikhum peuhmah hi a ci amau kapkap hi lo. A omna vua, tua thong sunga om uh pen mate, Kha Siangtho in ompih amaute le Pasian deihna sem hi cih tel uh ahih cianga van gik lua la lo uh. Pasian min phat uh, thu ngen uh. Tua bangah Pasian a phatphat tak uh cianga thakhat thu a ci mate, a khut vua a sikkolte kitat in ah thongkongte kihong ngiat hi. Halleluiah. Tunin haksatna dinmun i tun a ahih leh zong mate, aw, hih pen Pasian hong ompihna hi, Pasian hong ompih ding hi, Kha Siangtho i hong lamlahna, hong makaihna om ding hi, Kha Siangtho hong ompih hi ci-a i tel nak leh ei a dingin van gik lo lo ngiat ding hi. Tua hi in ah i nuntakna sungah pen mi bangin hong eng lo kei, mi bangin tua hun laitaka Paul le Silas thongkiat laitaka thu um lote bang na awi kei ding e. Ka awi tak ve leh amau Pasian thu gengen tu-in ah, ulianten, galkapten, palikten man thong sungah koih ta. Tun ka awi ve, amau gim thuak ding. Mate, tua lai-ah ei lam bang hi leh mehlim ne nawn lo ding, mate, tui zong a kicing a kisil nading kipia nawn lo ding cih bang. Thong i cih pen leitung a dinga gawtna, mate, gawt mun hi ngiat ahi ve. Hell khuk no, mate. Tua hi in ah kuaman eng het lo ding hi ta leh amau phamawh sa tuan lo, mate. Pasian Kha Siangtho in ompih ahih ciang amau phamawh sa tuan lo. Nuamsa veve, Pasian min phat ziahziah. Tua tak ciang Pasian vangliatna a lamdang dang a kiam aw, a lamdang dang a kimu. Tuni ni sepna khat peuhpeuh ah Topa hong ompihna ahih nak leh pen miten amau a ngaihsut ciang van gikpi ding a na puakpih kei ding e. Ahi hang en nuamsa lel ding cih le. Sihna khawng zong i tuah ciangin ah, Kha Siangtho i hehnepna ngiat i tungah hong tun ciang, miten hong khasiat in hong hehpih lua hi ta leh pen a lamdang takin Kha Siangtho telsakna om ciang ei a dingin a sungtawng khat a vanzanna khat om hi. Nunga i nungkum 2017 lama hong paisia Khampi in hong nusia. In tua pen ni thum khawng a cina nusia in. In na kipuakpih mahmah na, na kisa lua, a tapa u pen Philippines ah sangkah a kum khatna hi pan. Tua cianga a tanu a nihna bel, a tate lak a nihna bel pasal nei. In vai ding lo ding om kisa nai lo ia, u pen om lo ai cianga. Kipuakpih luana kisa lua, tua le sigalte, tanaute khat in a gen cia, a zi in ci. A zi in a, inntek thukhenna 2010 kum ai tam maw, bangzah kum ai tam maw. Khat a Sia Kham Piu cin a lua Tedim a, Tedim a amah pastor sem ci le. Tua le ang cin a lua in a Kawlpi ang kipuak in ang kiko e. Ko zong va pai in a, vatawtsa, vatawtsa ka duh a ci ci in a. Tua ko vatawt Pasian thupha tawh khawi thei lua tua va puak in a. Thu va ngetpih in. Tua khawng a bang ci dia, hopih lei hopih na ciang pek kong dawng cih dan. In a kalna dan hi ci a siavuan ten gen. Tua dan a om to hi na, tua le a zi in bang pulak hiam cih leh tua teng kong gen tohna pen. A zi in a, tu Malaya hong ci nai na Kawlpi a Sia Pau Khaite zong ko in a zato lum in tua pan a, thu ka ngen ci, thu nget cih tak ka ngen in Topa Hezekiah danin ka lawmpa pen a si ding a ci lo kiom lo e tua zong maw. Ka lawmpa pen kum 15 a nuntakna hong khangkhan in hih banga ka tate uh mate hong khansuahpih sak in cia ka thunget pen kum 15 cing ci hong pulak hi ci. Tua ciangin ah ko zong mipi teng zong mate i pawlpite khawng zong e ka awm khat hong vang hi ci. Cih dan Pasian i amau a dinga puak hak ding tun a lungleng lo zong hi tuan lo e Pasian deihna i hang a maw. A lungleng lo zong hi tuan lo dah mahmah i hang. Aw hi pen ci, Pasian i deihna cih pen Kha Siangtho in telsak ahih cianga sungtawng khat ah mite vanzanna khat om hi cih tua kong gen nopna hi. Tua hi na mite in ei a dinga van gik tuak a sak mahmahte Kha Siangtho in aw hong ompih ciangin ah ama deihna hi cih hong telsak ciangin ei a dingin puak nop mahmah in zang mahmah hi maw. I lunggulhnate khawng a tangtung nai lo, i thunget khawng sawtpi hi ta ngah nai mahmah lo. Ahi hanga, Topa in hong pia thei ding hi ci en a Kha Siangtho men up cih taka upna hong got cianga en pen cimtak tuan lo maw. Halleluiah. Tun Pa Khamte bang, Pa Khamtate bang inn ngah nai lo. Ahi hanga tua pen Topa in ompih zan lam ci a hoih khat pia ding cih telsak ahih cianga cimtak tuan lo maw. Tua hi i nuntakna sungah, nidangin ah Suanno zong a zite hong tung, USA hong tung, amau zong tapa nih nei Kawlgam pana, tua pana lawmpa Mali pai cianga Suanno Mali pai. Hih lai hong tun cianga amau zong ta deih lua thu ngen ngen thu ngen. A cil bang na bang sem ngam lo e a lawmnun. Na bang sem ngam lo ina, nau khawng neih khak le cin. Tua ciang kum khat a cin ciang neih loh ciang amah zong na sem sem na sem sem. Ngaihsut lua da zong tua zahpi a van gik lua zong pua nawn lo. Tua dana om toto na. Pasian in aman hun a sak cianga kum bangzah hiam khat cianga mate suan le khak pia. Cih dan Pasian i ompihna le mate Kha Siangtho lamlahna cih i sunga a om nak le na khat peuhpeuh ah pen ngak ding ahih le zong ngak zosak mate, thuak ding ahih le zong thuak zosak, sep ding ahih le zong sem zosak mate. Lungnopna le khamuanna ngiat pen ei sungah a te kuamah muhpih lo a Kha Siangtho in ei tawh hong omkhawm in ah hong koih den hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Kha Siangtho makaihna nuai-ah i om nak le i om hi hang ci-a i kiphawk nak le ei a dinga bang hun bang hun a van gik ngei lo. Sia Mung Tawng in a teci panna ka zak ngei pen, amah pen pawlpi phut dinga Pasian in sapna ngahsak maw a sungah sapna ngahsak in ah Kawlpi ah sia sem in nuam mahmah hi ci. Tua le, Zangkong ah tuaksuk ding pawlpi phuan ding ci a man ngah. Ngah tak cianga, a upate kia pulak lak cianga upaten phal lo uh. Phal lo in tua ciang man zong pulak lak, pulak lak hun khat cianga upaten phal. Tua le, na sum ding leitawi inla, na lansei ding na ngah le pai in cin. Amah zong aw cin lungdam lua sum leitawi in pai. Mandalay a tun cianga crusade bawl ding ci phot tua a tunna ten maw, crusade bawl ding cin. Tua crusade a bawl uh cianga, zingsang tho in ah radio a ngaih leh sumte si hi ci, 75 lai, 35 lai, 25 lai cihte pawl a si lai. Sum si hi ci, a sum tawi khempeuh si ahih cianga ka la mawk peuhmah bang cih dih ci. Tua leh thu a nget cianga Topan nang hu hong kawm lai ka hih manin ah lungdam in ci ci. Tua tawh tha guan ahih cianga man Kha Siangtho hopihna mete a thak a, thathak khat ngah, a sum a ngah lo hanga thathak khat ngah ahih cianga tua tawh a hun a cin cianga a crusade man uh cianga amah zong Lanse di leitawi in ah Zangkong tuaksuk hi ci. Zangkong tuakin tua lai-ah pawlpi phut, pawlpi phut in ah mi tam nai lo, a biakinn zong neu mahmah, a omna uh zong neu mahmah in, tua leh a sangkah lai-a, saklam a sangkah lai-a i a huhpa, sumhau nidanga suangbawl Pa Nang Lian Nang ci, Zangkong zinsuk in ah an nekpih dinga man sam, lungdam lua ahih cianga nekpih dia sam in a sap cianga, tua Pa Nang Lian Nang bang ci hiam cih leh, ka la Sia Mung Tawng, na inn uh ka laisai, Kawlpi a ekbukte bang hi lo mong ciah to in ci ci. En, tua dan hong cina, ken pen Pasian deihna muna om a mate, Kha Siangtho lamlahna tawh om ka hih mana, ken tua inn pen a hoih lo a, ken van gik pian a vet lo ci. Tua danin ah a pulakna ka muh ciang kei zong hi sa lua aw. Hi mawk mah mate. Tun i ngah khat, i neih khat tawh i lungkim theih lo a, mi a a hoih lua khawng i neih zawh pak ding lai lo. I va en ente khawng i a dia van gikpi na hi zaw maw? Aw, tuni in Topan kei a dia hi hoihsa hi ve e cia i lungdam theih ciangin ah mate, tua pen Pasian deihna a na hihna i phawk theihna na hi zaw hi ci-in a gen nuam hi hang. Tua hi nuntakna sungah bang dinmun ah i ding a, a gentehna in ah, i nasepna khawngah mite in hong simmawh bawlpih a na hi zongin, i naitha min, "Ha, nang tua zah bek sang," cih khawng ahi zong hong ci hang ei pen, aw, Topa hong koihna om i hih nak le mate, en nuam na sa lo ding, phamawh sa lo len ding hi hang. Tua ahih manin a Kha Siangtho i cih pen eite lam hong lak ding, i theih lohna teng theisak ding, i pil lohna teng pilsak ding, i lungkhamnate lungnopna hong pia ding mate, hong khamuang den, hong khamuan tawntung ding Kha Siangtho tunin eite tawh hong omkhawm hi. A tawntungin ah i sak nak le, Kha Siangtho aw, kote lakah hong om in, Kha Siangtho aw, kote lakah hong bual in, kote hong ompih in, kote hong tonpih in, kote hong makaih in i cih nak le tunin ah eite sungah hong om ding, hong makaih tawntung dingah amah pen a kizo, a gimte no suaksak mate, tawldamna pia, no suaksak, a hat lote hatsak, a mitvak lote mitvaksak, Pasian hong umsak, hong muangsak mate, Kha Siangtho. Tuni-in ah Paul le Silas te zong amau a dingin lungkhamna kuampi ah om laitakin ah a lungmuangsak huhpa Kha Siangtho hi. Tuni-in ah David mahmah zong gualzawhna a pia Kha Siangtho hi. Tua suangtang lel pen bangmah hi lo hi ta leh, Kha Siangtho sathau nilhna a ngah ciangin ah, tua suangtangte la-in Pasian mai-ah ap a, gal a do tak ciangin ah gualzawhna a pia Kha Siangtho vangliatna hi. Tuni-in ah i om omna, i hihhihna ah Topa ompihnate tel a, Kha Siangtho lamlahnate tel a, i kalsuanna ahih nak leh eite a dingin leitung i nuntakna sungah a haksa lua le a van gik lua, a puaklak kei om lo ding. Bang hang hiam cih leh, Mate a lian 11:28na sungah zong na na ci hi. Van gik pua gim mite ka kiang hong pai un. Mate, keimah in tawldamna kong pia ding mate, keimah hakkol kisuan in, kisuan un. Tua hi leh mate, na van uh hong zang ding mate, a puak nop in hong zang ding a cih tua hi mawk ahi ve. Tuni-in van gik i puakte pen a zan theih nadingin ah Kha Siangtho nasepna ei tungah a kitangsam hi. I nupa khawng mate, na hoih ding gel kei in ah, i deihna ang kituak vat lo kam khawng kidawng vat kei mate, I mit khawng bang amsai kei maw, tua dan khawng i om cianga. Aw, cina thu ngen le. Aw, khial i ngei ci mate. Kiniamkhiat theih nading hong guan Kha Siangtho zong hi ei. Halleluiah. Khial mawk i ngei, tua ka dawn vat pen, ka laisak, tua ka cih khak pen khial i ngei ci. Hong kiphawk kiksak thei Kha Siangtho. Tunin tua hi kei le mate. Kilemna om thei lo ding e maw. Ka la ka cihte ka cih hei cin. Kha Siangtho nong phawksak kei ina tua veuvau tawh lemten in kalsuan mawk leng kilemna cikmah om ngei lo ding. I veng i pamte zong kilem lo ding. I pawlpi mite tawh kilem lo ding. I tate, i pasalte tawh kilem lo ding. I u i nau, i manawh lam, i lungsang lam tawh zong kilem zo ngei lo ding maw. Tuni ina tua Huhpa Kha Siangtho in eite tungah na lianpi hong sep manin ah, i nuntaknate hong nosuaksak, hong palhsak in ah, hong khamuangsak in, hong lungmuangsak in, haksatna khempeuhte tungah gualzawhna hong pia hi. Ei sep theih loh, ei thum theih loh, ei hih theih loh khempeuh zong hong huh tawntung, hong panpih tawntung, hong makaih tawntung lam hong lak Kha Siangtho hi. A deih, ama deih loh a nin khempeuh zong hong phawksak, aw, hihte a nih ni, hihte kei deih loh hi ei, cihte zong telsak mate. I pumpi tunga ci le sa a na i vaihawm luat a, Kha Siangtho i sap khak loh a, ama deihna banga i kalsuan khak loh a, ci le sa tawh i kalsuan luat ciang zong hihte pen van gik mate, a hoih lo hi cih pen hong phawksak, hong kitelsak thei Kha Siangtho hi. Tuni in eite hong huh den pa Kha Siangtho hi ci-in ah a pulak hi hang. I pulaknate ah Topa Pasian in hong ompih in, hih ciang gualzosak ahih man lungdam hang. Tuni in i nuntakna sungah a thu manphate a tel semsem dingin Kha Siangtho lamlah makaihna om tawntung ta hen. I pawlpite khawng hong khanglosak, khanlawhna meikuang hong kesak Kha Siangtho ahih manin a tawntungin Kha Siangtho pen sam denden ding hi hang ci-in ah pulak nuam hi hang. Tedim labu sungah mate, Huhpa hong pai khin ta a cih. Tua la tunin sak ding teh ling hi la pen ka sak ka sim ciangin a thupi sa mahmah, a thangah mahmah. Lungdam thu zelsak un. Mi omna ci tengah mate. Hih banga hong lungdamsak thei Kha Siangtho om, hong nosuaksak thei Kha Siangtho om, gualzawhna hong pia thei Kha Siangtho om pen lungdamna thute pen tangko kawikawi ding maw. Tapidaw lei khempeuh lungdam thu gensak un, Huhpa hong pai khin hi. Tuni nong telsak thei ding Huhpa hong pai khin hi ci. Zan hun saupi bei ta, lungkhamna hun saupi bei ta maw. Zingkhuang vak zo ta, lungsim van gikpi teng, hehna huging veng ta, nitang khammual panin hong suahkhiat tak ciangin Huhpa hong pai khin ta ci. A kha sung zatui tawh kumpite tawh hatpan thongkia kha khempeuh tung hong puak hotkhiat kicing, thongpi hawm sung tengah zawhna lapi hong ging. Mate, kha lamah thong a kia khempeuhte tungah hih lungdamna thu pulak ding. Gen zawh loh itna siang ka lei in bang ci-in, gen zawh loh hehpihna mi vakvai tung gen ding, amah le a mel tang sungah ka om theih nading Huhpa hong pai khin ci-in ah, tuni laphuakte na na phuah mah bangin ah, Johan a lian 14 a neu 16 Lai Siangtho tua tungtawn ah, hih la a piangkhia hi in ah, tunin Huhpa ei kiang hong pai khin hi, eite hong huh den ding hi. I vekpi in a dingto in mate. Hih la sa in ah, a thu zong lungngai in hih la sa in ah, tua ciangin ah hun manna lam hisak ni. Lungdam. lungdam ung ei. Tuni in kote hong huh ding Kha Siangtho kote lakah hong puak khin na hih man lungdamna kong ko hi. Tuni in hih lai mun a om na tate, aw, tua Kha Siangtho mimal kim tungah hong tung ngiat dingin ka muak uh hi. Aw, tuni in a gimte tawldamna hong piaksak a, aw, a tawh a haksatna a thuakte, aw, suahtakna hong pia a, a kihenkhak khempeuh hong suaktasak Kha Siangtho in pahtawina tang ta in. Tuni in na tate nangmah Kha Siangtho in lam nong lah manin ka painate uh ah nuamsa ngiat in, ka sepnate uh zong nong ompihna hangin telin nuamsa ngiat in, tuni in nong koihna mun a lungdam thei den dingin kote lakah Huhpa Kha Siangtho hong puak khin na hih man lungdamna kong ko kikkik uh hi. Aw, tuni in ka mawh ka khelh lam uh hong phawksak Kha Siangtho aw, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Aw, tuni in ah ka muh nai loh uh, aw, lametna thakthak hong neisak Kha Siangtho hang lungdamna kong ko uh hi. Tuni in hong paikhawm na ta mimal kim tungah, aw, Kha Siangtho pana hong pai ahi lungnopna, khamuanna, tawldamna, aw, nopsakna thupha om kim ciat ta hen. Aw, nong ompih ka lung uh dam. Tuni in pan hih pan ka ciah uh ciangin zong, aw, cidam tak manin lum lo lum tungin maikal ah ka maban ka masuante uh zong nong piak thahatna tawh nuamtakin semin, lungdamin sangkahte uh sangkahna mabante zong ah nong ompih nong tonpihna hangin gualzawhnate ngahin, aw, maikal tuni Nipi ni hun ciangin ah nuamtak a hih lai munah na min phat khawm a, a kimu kik ngiat ding na tate ka kikhen uh ciang ka omna ciang ka Topa'n kem ngiat dingin Jesu min suang lungdamna kong thungen kong ki-ap uh hi Pa Pasian aw. Amen.